ara pahikara ki te tuawhare o tō kāinga ki te pāmu hoki. Kia kaha, kia auaha te mahi! Anei ngā rauemi, tō whānau, he purau me tō pahikara. Kimihia he wāhi hei hanga i tō ara, anei tētahi wāhi kei te uru rākau nei. Na, me mahi tahi tātou, hoake ki te mahi e hoa mā! Hangaia tētahi pekenga. Ināianei, whakamātauria! Woohoo! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.